Má tá tú go le cuma scéal nó I scríomh scéal, tá sé antáhachtach go nionann tú plána do chloigeann I dosach. Agus bhálum san is scéal a chuma, inseo, a glár I gúsáid scéal chlár. Fecinn tú san seo, os mo chórsa, go bhfuil trí wosca tarnaí am san seo a glár. Agus is féidir leatsa duchad buscaí a tharint fápéir somála mar bhfuil clár atsa. In seo, tá tús scrífa am. An sin, tá lár scrífa am. Agus in sin, tá deire scrífa am. Mar tá sé antáhachtach go mbíonn tús, lár agus deire ag chola scéal. Nis, ní gá gúnaí scéal I scríomh, is féidir pectúí úsáid, agus sinna tá mise go líonna neo. Nis, tá mise go mu scéal a bhhanú a glár teilifíse Cúla4 is fearlumm hain, SpongeBob SquarePants. Agus tá mise go chuide go na charachtarí sin úsáid I mu scéalsa. Nis, ag tús, ag tús mu scéal bei SpongeBob agus Patrick I giche Krabby Patty hópain. Mar sin cá méid a tharint, SpongeBob a dosach. Cnál cuma cearnóigecha, nach bhfuil? Mar sin chuir me SpongeBob in seo, agus bíon cúla4 SpongeBob nach mian, agus a chud muinlí, agus a chud láhíní. Máchan sin, agus cámuid cosa thuirtchó, agus bíon súla brá móra SpongeBob nach mian, agus a ansásta. Nis, ina láimh tá Krabby Patty. Agus a gaeilge-foghlaim sin, agus a sásta. Agus, tá me cheap go mé a chara Patrick I ndéanach leis sin sin. Nis, haine with Patrick in seo, agus lámh amach in seo, agus a brá sásta. Agus cosisiní ar hain. Agus Patrick sásta chomh maith, mar go te ndéanach lena chara SpongeBob. Ach, an sin, teag an plankton. Ha plankton a tharint sin seo. Is go ag ach súla bháin. Nis, ó, tá cuma cantalach ar plankton in seo, ach tá sé hain brá sásta. Agus bhuail is cin fá go te sásta? Mar gur roid se an Krabby Patty. Why SpongeBob, agus tá sé gráda leis ó bhála agus an Krabby Patty aige ina láimh. Ach ar deire. Ar deire, daire le SpongeBob an Krabby Patty all arás solar planktona. Mar sin tarniú me SpongeBob in seo. Agus a chud súla brá mór in seo. Agus a chósásta mar go bhfuil an Krabby Patty aige. So lámh a thuasan ar aige sin. Agus an Krabby Patty aige ríist. Ní raide le plankton an uair seo dúirte tá Krabby Patty fáte ráis am hain. Nis, sin tús lár agus deire an scéal tarnaí amsa, agus féite me scríbhanis má thugraí me, ach tá mise sásta ágáil mar fectorí.